Приветствуем вас, дорогие телезрители! Моаршал да шуга, мехкахой! В эфире проект «Созвездие талантов. Фаьра хьазилг» и его ведущие Айна Гитагазова и Амина Оздоева. «Созвездие талантов. Фаьра хьазилг» — это первый телевизионный проект Ингушетии, где самые талантливые люди нашей республики могут заявить о себе. Мы приглашаем всех, кто чувствует, что ему есть что сказать этому миру через своё творчество. И в нашем сегодняшнем выпуске мы увидим именно таких исполнителей. Наша первая участница — очаровательная Мадина Дзейтова. Для Мадины это не первое выступление в телевизионном проекте, но она уже успела завоевать успех среди своих друзей и одноклассников. Мадина не раз участвовала и становилась победительницей вокальных конкурсов школы номер 2 сельского поселения Галашки. Мадина учится в шестом классе, радует своих родителей хорошими оценками и мечтает стать настоящей певицей. А мы сейчас посмотрим, как у неё это получается. Ты меня на рассвете разбудишь, трогать волосы ласково будешь, как всегда поцелуешь, любя, и улыбка согреет меня. Когда рядом ты со мной, мне тепло и спокойно на душе, и светло. В целом мире только мы, ты и я. И пою про это я, мама моя. Моя мама лучшая на свете, она мне как солнце в жизни светит. Мама самый лучший в мире друг, как люблю тепло её я рук. Моя мама лучшая на свете, она мне как солнце в жизни светит. Мама самый лучший в мире друг, как люблю тепло её я рук. Мама, мама, мама моя. Мама, мама, мама моя. Ты всегда всё поймёшь и простишь. Знаю я, ты ночами не спишь, потому что ты любишь меня, потому что я дочка твоя. Когда рядом ты со мной, мне тепло и спокойно на душе, Ещё одна очень юная участница решила покорить сердца телезрителей в проекте «Фаьра хьазилг». Амина Муталиева учится в третьем классе школы номер 10 сельского поселения Насыр-Корт. Амина не раз участвовала и побеждала в музыкальных, вокальных конкурсах. И сегодня в нашем проекте она исполнит песню для своей любимой бабушки Лейлы. Хоза дуне, хоза Ӏаьрай сона ехаш, хоза йиди, маьрша сири сона ехаш. Да са вахар хоза нани, хоза хиларах, да са дахар ираз бони, хоза хиларах, да са дахар ираз бони, хоза хиларах. Баба Лейла, баба Лейла, со хьа кӀоригья. Баба Лейла, баба Лейла, со хьа ираз да. Баба Лейла, баба Лейла, со хьа кӀоригья. Баба Лейла, баба Лейла, со хьа ираз да. Баба Лейла, баба Лейла, со хьа кӀоригья. Баба Лейла, баба Лейла, со хьа ираз да. КӀаьда дахьа дийха кулгаш, дошо дахьа дог. Дувца сога хоза фаьлгаш, хоза духаш дог. Духьал йоагӀа йиллайна, кулгаш дожадеш. Удаш йиллаш йоах цо хьона, хьа дӀадилладеш. Удаш йиллаш йоах цо хьона, хьа дӀадилладеш. Баба Лейла, баба Лейла, со хьа кӀоригья. Баба Лейла, баба Лейла, со хьа ираз да. Баба Лейла, баба Лейла, со хьа кӀоригья. Баба Лейла, баба Лейла, со хьа ираз да. Баба Лейла, баба Лейла, со хьа кӀоригья. Баба Лейла, баба Лейла, со хьа ираз да. Везан Даьла, йоах йилла сона са нани. Везан Даьла, дехар сога екъа шаре. Дукха шераш лела цунна, могаш сона ях. Дика денош дала цунна, маьрша сона ях. Дика денош дала цунна, маьрша сона ях. Баба Лейла, баба Лейла, со хьа кӀоригья. Баба Лейла, баба Лейла, со хьа ираз да. Баба Лейла, баба Лейла, со хьа кӀоригья. Баба Лейла, баба Лейла, со хьа ираз да. Баба Лейла, баба Лейла, со хьа кӀоригья. Баба Лейла, баба Лейла, со хьа ираз да. Баба Лейла, баба Лейла, со хьа кӀоригья. Баба Лейла, баба Лейла, со хьа ираз да. Ты знаешь, Амина, бывает иногда так, что человек всю жизнь мечтает выступать на сцене, но обстоятельства по тем или иным причинам складываются иначе. И вот судьба даёт человеку шанс. Думаю, именно таким шансом для будущих звёзд является программа на национальном канале «Фаьра хьазилг». И правильно думаешь. И наша следующая исполнительница не упустила свой шанс. Мадина Ганиева практически никогда раньше не выступала перед публикой, но она набралась смелости и уже через пару секунд осуществит свою мечту выступать на сцене. И для нас поёт Мадина Ганиева. Хьо ца елаш, хьо ца яхаш, вахар хьогара ираз дехаш, мерза уйлаш дег чу я са, дукха яха мегар да са. ГӀалат енна йоагаргьяц со, эсала енна яхаргьяц со, сона йилла дунен чу ха, хета дийна ялсмаленга. Наха езаш яхийта со, вахар Ӏимдарх ма делла сох, алал эший ялха сона, зама хилча къесташ гонахьа. Наха езаш яхийта со, вахар Ӏимдарх ма делла сох, алал эший ялха сона, зама хилча къесташ гонахьа. Безамах дог ма далийталахь, гӀалат яьлча хам хайталахь. Сутар ерзе рузкъа ша де, мацал еча Ӏа кхоачам бе. КӀайчох Ӏаьржа ма кхетийталахь, Ӏаьржачох кӀай ма алийталахь. Бакъо харцо къоастаеш гӀо де, ваха лелар са даькъал де. Наха езаш яхийта со, вахар Ӏимдарх ма делла сох, алал эший ялха сона, зама хилча къесташ гонахьа. Наха езаш яхийта со, вахар Ӏимдарх ма делла сох, алал эший ялха сона, зама хилча къесташ гонахьа. Да ма гӀолахь, вахар ма гӀо, са ирс, са никъ да ма хьо. Къона ханаш латтийта са, малха даим хьежийта хьа. Сона генаш со ма йила, шера араш маьршагӀ йила. Ӏуйре сайре да ма ие, вахар са дог Ӏодузаде. Наха езаш яхийта со, вахар Ӏимдарх ма делла сох, алал эший ялха сона, зама хилча къесташ гонахьа. Наха езаш яхийта со, вахар Ӏимдарх ма делла сох, алал эший ялха сона, зама хилча къесташ гонахьа. Алал эший ялха сона, зама хилча къесташ гонахьа. А наша следующая участница Селима Цуроева. Несмотря на то, что является самой юной исполнительницей сегодняшнего выпуска, может по праву считать себя восходящей звёздочкой на небосклоне ингушской эстрады. Ученица второго класса гимназии «Марем» Селима в свои 7 лет уже успела принять участие в проекте телеканала НТВ в рамках акции «Одна на всех», где просто неповторимо исполнила песню Булата Окуджавы «Нам нужна одна победа». И на нашем проекте Селима принимает участие не в первый раз. Так что, я уверена, её выступление не оставит равнодушными наших дорогих телезрителей. Селима Цуроева, «Танец горного орла». весной. Мягче огромной бурка весь Кавказ. Не бойся, не смей, чтоб не коснулись нас. И пусть поёт, и придёт стрела. Станцуем танец горного орла. И пусть поёт, и придёт стрела. Станцуем танец горного орла. Аса! Я буду петь, а ты, я буду петь, а ты пари в горах. Аллах не ведом ни покой, ни страх. Станцуем танец горного орла, чтоб днём душа вайнахов ожила. Станцуем танец горного орла, чтоб днём душа вайнахов ожила. Станцуем танец горного орла, чтоб днём душа вайнахов ожила. Наша сегодняшняя участница Мадина Дзейтова подготовила для телезрителей ещё один сюрприз, и сейчас она исполнит для нас песню «ГӀалгӀай мохк». Встречайте, Мадина Дзейтова! Хьона юхьа со гӀайча, хоза ба хьо са дай мохк. Лепаш да хьалакха лаьмаш, шолшалаш да горзага. Сийна хоза яренаш, беркате тӀехьенче. Турпал да хьа къонгий дигаш, мехкаш тӀимана да. Хоза ба гӀалгӀай мохк, сий ду аз са дай мохк. Сирнача малхаца хоза вагӀа, дика хоза гӀалгӀай мохк. Хоза ба гӀалгӀай мохк, сий ду аз са дай мохк. Сирнача малхаца хоза вагӀа, дика хоза гӀалгӀай мохк. Барца болаш из болаш, гӀалгӀай къам дахийла. Иман, сабар хуле, ирс аьттув сабаб ба. Яхийла гӀалгӀайче, хьай тӀехье сийлахь деш. Яхийла гӀалгӀайче, сираш наькъа нийсдеш. Хоза ба гӀалгӀай мохк, сий ду аз са дай мохк. Сирнача малхаца хоза вагӀа, дика хоза гӀалгӀай мохк. Хоза ба гӀалгӀай мохк, сий ду аз са дай мохк. Сирнача малхаца хоза вагӀа, дика хоза гӀалгӀай мохк. На этом наш сегодняшний выпуск подошёл к концу. Республика ждёт новые таланты. Не упустите свой шанс. Звоните нам по номеру 8 928 798 46 37. Ну а мы с вами не прощаемся. Мы говорим вам до новых встреч. Ӏадика хийла шун.